L'eau chaude ruisselait sur ma peau comme une caresse interdite, effaçant les poussières du voyage interminable depuis Paris jusqu'à cette ville de Séville où l'air vibrait encore de la chaleur de l'été finissant. J'avais franchi le seuil de l'appartement d'Emiliana sans un mot. Les valises abandonnées dans l'entrée étroite, et m'étais glissé sous la douche comme on se réfugie dans un secret. Mais alors que la vapeur enveloppait tout, la porte s'entr'ouvrit avec un grincement sourd. Et elle apparut. Silhouette floue dans le brouillard humide, Noémie. Tu es là depuis une éternité. Laisse-moi entrer. Ou je vais fondre d'impatience. Son rire résonna contre les carreaux froids. Un rire qui portait en lui le poids de nos silences accumulés. Et je sentis mon cœur se serrer comme sous l'étreinte d'une vague atlantique. Emiliana. Avec ses yeux noirs qui semblaient toujours deviner les abysses de l'âme. S'avança. Torse nu sous la lumière tamisée de la salle de bain. Et posa une main sur le rideau de douche. Le tirant légèrement de côté. Tu sais. En Andalousie. On ne se cache pas derrière les voiles. Pas entre nous. Ces mots étaient un poison doux. Un appel que je n'osais pas encore nommer. Et pourtant, en cet instant, sous l'eau qui nous unissait déjà dans sa chaleur commune, je compris que tout allait basculer. Séville m'avait toujours paru comme un mirage. Une ville où les orangers exhalaient leur parfum âpre dans les ruelles pavées de pierres blondes. Et où les guitares flamenco pleuraient des amours impossibles sous les balcons fleuris. J'étais arrivé là. Fuyant les grisailles parisiennes et un travail qui m'étouffait comme un corset trop serré rédactrice pour un magazine culturel. À noyer mes nuits dans des articles sur des expositions oubliées. Emiliana. Elle. Était l'opposé, une danseuse de flamenco. Corps sculpté par les rythmes furieux du duande. Vivant dans un appartement exigu du quartier de Triana. Entourée de robes rouges et de éventails peints à la main. Nous nous étions rencontrés 2 ans plus tôt. Lors d'un festival à Madrid. Où nos regards s'étaient croisés au milieu d'une foule en transe. Une amitié née de confidences volées. De verres de manzanilla bu trop vite. Et d'une attirance que nous avions reléguée au rang de fantômes complices. Ce soir-là. En septembre 2025. J'avais prétexté un reportage sur l'héritage andalou pour justifier mon séjour d'1 semaine chez elle. La vérité était plus fragile, Paris m'avait lassé. Et Emiliana représentait ce feu que je n'osais pas allumer en moi. Elle m'accueillit avec son habituelle effusion de joie. M'embrassant sur les 2 joues comme si nous nous étions quittés la veille. Et non 6 mois plus tôt. Ma chérie. Tu as l'air d'une ombre. Viens. Je vais te faire revivre. Sa voix. Rauque et chantante. Avec cet accent andalou qui roulait les airs comme des promesses. M'enveloppa tandis qu'elle me guidait vers la salle de bain. Prends une douche. Je prépare des tapas. Et ne t'inquiète pas. La maison est à toi. Sous l'eau. Je laissais mes pensées dériver. Emiliana était mariée ou du moins. C'est ce qu'elle avait laissé entendre lors de nos derniers échanges par message. Un certain Ravière. Guitariste dans sa compagnie de danse. Un homme aux mains calleuses et au sourire conquérant. Elle en parlait avec une tendresse distante. Comme on évoque un paysage familier mais sans âme. Moi. De mon côté. J'avais rompu avec Claire 6 mois auparavant. Une rupture qui m'avait laissé exsangue, des disputes sur des riens. Des nuits où l'amour s'était mué en reproches aigres. Depuis. Je me sentais comme une coquille vide. Errant dans les cafés parisiens en quête d'un regard qui rallumerait la flamme. Lorsqu'Emiliana poussa le rideau. Je me figeai. Nue et vulnérable sous le jet brûlant. Elle ne portait qu'un short en jean effiloché. Ses seins libres sous la peau hâlée. Tatoué d'une rose épineuse sur l'épaule un souvenir de sa jeunesse rebelle. Regarde-toi. Noémie. Si belle. Si française.
avec tes courbes douces comme les vignes de Bordeaux. Sa main effleura mon bras. Un geste innocent qui n'en était pas un. Et je sentis l'électricité crépiter entre nous. Emiliana. Ravière? Murmurai-je. La voix noyée par l'eau. Elle rit à nouveau. Mais cette fois, il y avait une fêlure. Ravière étant tournée à Grenade. Et toi? Ma douce? Tu es ici. Avec moi. Nous rîmes ensemble. Nerveusement. Et elle attrapa le savon, le faisant mousser entre ses paumes avant de l'appliquer sur mon dos. Ses doigts glissèrent comme une danse, traçant des arabesques invisibles. Et je fermai les yeux, me laissant emporter par cette intimité volée. C'était le début d'un tango dangereux, où chaque pas nous rapprochait du précipice. Nous parlâmes ainsi, sous l'eau qui nous liait. De tout et de rien, de ces répétitions épuisantes, de mes articles inachevés, de la façon dont Séville nous volait nos cœurs comme une voleuse gracieuse. Quand elle sortit enfin, enroulée dans une serviette, elle me lança par-dessus l'épaule, « Habille-toi. On sort ce soir. La nuit andalouse nous attend. » Le dîner fut un festin improvisé, gazpacho frais, jamon ibérique au tranché fin comme du papier, et un rioja qui coulait comme du sang doux. Assise sur son balcon minuscule, face à la Giralda illuminée qui veillait sur la ville comme une sentinelle bienveillante, nous nous confessâmes. Emiliana avoua ses doutes sur son mariage. Ravière est un frère? Plus qu'un amant. Nous dansons ensemble, mais nos âmes ne se touchent plus. Ses yeux, sombres comme l'olive noire, se posèrent sur moi avec une intensité qui me fit frissonner. Je lui parlais de Claire, de cet amour qui s'était fané comme une fleur sans soleil, et de mon envie de recommencer, quelque part où l'air était plus chaud, plus vivant. La nuit nous emporta au Tablao, un petit cabaret enfumé où le flamenco battait son plein. Emiliana me présenta à ses amis, des danseurs aux pieds ensanglantés par la passion, des musiciens aux doigts agiles. Elle monta sur scène, robe rouge fendue jusqu'à la hanche, et dansa comme si le diable lui avait prêté son souffle. Ses hanches ondulaient, ses talons claquaient contre le bois usé, et ses yeux ne quittaient pas les miens, m'invitant dans son tourbillon. Quand elle descendit, en sueur et rayonnante, elle m'attrapa la main, « Danse avec moi. Noémie. Laisse-toi aller. » Je refusai d'abord, maladroite dans mes escarpins. Mais elle insista, son corps pressé contre le mien dans la pénombre. Nos souffles se mêlèrent au rythme des palmas. Et pour la première fois, je sentis la barrière céder. Ses lèvres frôlèrent mon oreille, « Tu es à moi ce soir. » Le baiser vint naturellement. Là, au milieu de la foule en transe, un baiser salé de sueur et de vin, qui goûtait à la liberté interdite. Nous rentrâmes à pied, main dans la main, les rues de Triana endormies sous les étoiles, et dans l'escalier étroit, elle m'embrassa à nouveau, plus profondément, plus désespérément. Cette nuit-là, dans son lit au drap froissé par des rêves inavoués, nous nous abandonnâmes l'une à l'autre. Ses mains explorèrent mes courbes avec une ferveur qui effaçait les ombres du passé, et je me perdis en elle, dans le parfum de jasmin qui flottait dans l'air chaud. « Je t'aime, Noémie, » murmura-t-elle contre ma peau. Et je crus que c'était vrai, que Séville nous avait bénis d'un amour pur, loin des chaînes du monde. Mais l'aube apporta ses murmures cruels, et avec elle, les premiers signes du mensonge qui allait nous déchirer. Les jours suivants furent un enchantement volé. Nous flânâmes dans El Alcázar,
Perdant-nous dans les jardins mauresques où les fontaines chantaient des sérénades éternelles. Emiliana me montra ses cachettes secrètes, une petite plaza cachée où un vieux luthier fabriquait des guitares. Un bar clandestin où l'on servait du sherry millésimé. Nos rires fusaient comme des étincelles. Et nos nuits étaient des poèmes charnels. Où nos corps se racontaient des histoires que les mots ne pouvaient pas. Pourtant, sous cette idylle, je sentais une ombre, ses regards fuyants quand son téléphone vibrait. Ses silences quand je posais des questions sur Ravière. Un après-midi. Alors qu'elle était en répétition. Je fouillais par jalousie. Par peur. Par cet instinct qui nous trahit toujours. Dans le tiroir de sa table de nuit. Je trouvais des lettres. Écrites d'une main masculine. Pleines de promesses enflammées. Ma Emiliana. Reviens-moi. Notre danse n'est pas finie. Mon cœur se serra. Mais je l'ai remis en place. Feignant l'ignorance. Ce soir-là. Au dîner. Elle était radieuse. Ignorant le poison que j'avais avalé. Nous fîmes l'amour sur le balcon. Sous les étoiles indifférentes. Et je me convainquis que c'était notre vérité. Mais le destin, ce farceur andalou, avait d'autres plans. Le 5e jour, un appel, Ravière rentrait plus tôt. Emiliana pâlit. Mais sourit, ce n'est rien. Ma chérie. Il comprendra. Je voulus y croire. Mais la nuit, seule dans le lit pendant qu'elle discutait avec lui au téléphone, je sentis les fissures s'élargir. Le retour de Ravière fut comme une brume froide qui s'infiltre dans les ruelles ensoleillées de Séville, étouffant la chaleur de nos jours volés. Il arriva un soir de fin septembre, le soleil couchant peignant le Guadalquivir en teinte de sang et d'or, et frappa à la porte avec l'assurance d'un conquérant rentrant de guerre. Emiliana l'accueillit avec un baiser sur la joue, distant mais poli, et me présenta comme l'amie française venue pour un article. Ses yeux qui m'avaient incendié, évitèrent les miens ce soir-là, fuyant vers le sol carrelé comme si la vérité y était gravée. Ravière était tel que je l'imaginais, grand, les épaules larges d'un danseur, cheveux noirs bouclés et un sourire qui charmait comme un air de guitare. Enchantée. Noémie. Emiliana m'a tant parlé de toi. Une Parisienne dans notre Triana. C'est comme un vent du nord qui rafraîchit l'âme. Sa voix était chaude, roulante. Et il posa une main sur l'épaule d'Emiliana avec une familiarité qui me noua l'estomac. Nous dînâmes tous les trois. Un repas tendu autour d'une paella fumante, crevettes roses, riz safrané, et des rires forcés qui masquaient le malaise. Emiliana racontait des anecdotes de la tournée. Ravière buvait du vin avec modération. Et moi, je hochais la tête, observant leurs gestes, la façon dont il effleurait sa cuisse sous la table, dont elle se raidissait imperceptiblement. Cette nuit, ils dormirent ensemble dans la chambre. Et je m'exilai sur le canapé du salon, enveloppé dans une couverture usée qui sentait le tabac et les regrets. Les murs minces portaient les échos de leurs murmures, de rires étouffés. Et je serrais les dents, imaginant ses mains sur elle. Ces mains que j'avais crues miennes. Au petit matin, Emiliana vint me trouver. Les cheveux en désordre. Un peignoir noué hâtivement. Noémie. Pardonne-moi. C'est compliqué. Ravière. Il est perdu sans moi. Ses larmes coulaient. Salées comme l'océan que nous n'avions pas encore traversé ensemble. Et je la pris dans mes bras, ignorant la trahison qui rampait déjà. Les jours suivants furent un ballet cruel. Ravière, inconscient ou complice, m'invitait à leur répétition. Viens voir. Noémie.
Le flamenco. C'est la vie en transe. Je les regardais danser. Leurs corps entrelacés dans une chorégraphie passionnée. Ses hanches contre les siennes. Et chaque claquement de talons était un coup de poignard. Emiliana brillait sous les projecteurs. Mais ses regards vers moi étaient des appels muets. Des promesses brisées. Un soir, après une représentation triomphale au théâtre Lope de Vega, nous fêtâmes dans un bar au mur tapissé de posters fanés. Le vin coulait à flots. Les guitares pleuraient. Et Ravière, ivre de gloire, embrassa Emiliana sur la bouche devant tout le monde. Elle se laissa faire. Un instant. Puis se dégagea. Ses yeux cherchant les miens dans la foule. Je sortis fumer. Le cœur en cendres. Et elle me suivit. Noémie. Attends. Ce n'est pas ce que tu crois. Sa voix tremblait. Brisée par le duand qu'elle portait en elle. Nous nous assîmes sur un banc de pierre. Face à la cathédrale massive qui veillait comme un juge silencieux. La lune baignait Séville d'une lumière laiteuse. Et les orangers exhalaient leur parfum amer. J'aime Ravière. D'une certaine façon. Il est ma danse. Mon rythme. Mais toi. Toi. Tu es mon feu. Mon secret. Elle prit ma main. La porta à ses lèvres. Et nous pleurâmes ensemble. Deux âmes en exil dans cette ville de passion contrariée. Ce baiser. Là. Sous les étoiles indifférentes. Fut plus désespéré que tous les autres. Un adieu anticipé à ce que nous aurions pu être. Pourtant. L'espoir renaissait en moi comme une herbe folle. Le lendemain. Ravière partit pour une audition à Madrid. Nous laissant seuls à nouveau. Emiliana et moi profitâmes de ces heures volées, une escapade à la plage de Cadix. Où le vent atlantique fouettait nos cheveux et où nous marchâmes pieds nus dans les vagues. Riant comme des adolescentes. Imagine. Noémie. Si nous partions ensemble. Loin d'ici. Vers ta France. Ou vers un ailleurs où l'amour n'est pas une danse à deux. Mais à une. Ces mots étaient un mirage. Et je m'y accrochai. Ignorant les appels incessants sur son téléphone. Mais la trahison guettait. Tapis dans l'ombre des balcons fleuris. Un soir. Alors qu'elle croyait que je dormais. Je l'entendis au téléphone. Ravière? Je t'en prie. Reviens. Noémie. Elle est une amie? Rien de plus. Notre vie. C'est nous. Les mots me transpercèrent comme une lame andalouse. Et je me levai. Le cœur battant. Pour la confronter. Elle sursauta. Le combiné tombant de sa main. Noémie. Ce n'est pas. Mais les mensonges s'effritaient comme du plâtre ancien. Nous hurlâmes dans le salon exigu. Nos voix se mêlant aux aboiements lointains des chiens de Triana. Tu m'as utilisé. Pour combler tes vides. Pour tester tes limites. Criai-je. Les larmes coulant comme la pluie d'automne qui commençait à tomber dehors. Elle s'effondra à genoux. Implorante, non. Je t'aime. Vraiment. Ravière est mon passé. Toi mon avenir. Laisse-moi du temps. Le temps. Ce voleur cruel. Les jours suivants furent une agonie lente. Ravière revint. Et avec lui. Une façade de normalité, dîner partagé. Rire forcé. Et des nuits où Emiliana se glissait dans mon lit en secret. Murmurant des serments d'amour éternel. Bientôt. Je lui dirai. Bientôt. Nous serons libres. Je crus à nouveau. Aveuglé par le désir.
Par cette passion qui nous consumait comme un feu de joie. Mais la jalousie rongeait Ravière, il le sentait. Ce fil invisible qui nous liait. Un matin, il me coinça dans la cuisine. « Que as-tu fait à ma femme ? Française ? Elle n'est plus la mienne depuis ton arrivée. » Son regard était un poignard. Et genillère. La gorge serrée. Le point de non-retour vint lors d'une fête de quartier. La feria de Abril en miniature. Avec ses casetas illuminées et ses danses endiablées. Emiliana et Ravière dansaient au centre. Corps fusionnés dans le rythme furieux. Et moi, en marge, buvant du rebugito pour noyer la douleur. Puis, elle s'échappa, me rejoignant dans une ruelle sombre. Nos corps se pressèrent contre le mur froid. Ses lèvres sur les miennes dans un baiser vorace. Désespéré. Pars avec moi. Maintenant. Alta TL. Mais Ravière surgit. Ombre massive dans la nuit. Et vit tout. Le scandale éclata comme un orage andalou, cris, pleurs, et un coup de poing qui effleura mon épaule sans la blesser vraiment, mais qui brisa l'illusion. Emiliana choisit. Ou du moins, le cruel. Elle le suivit. Me laissant seule sous la pluie battante, le cœur en miettes. Adieu, Noémie. Pardonne-moi. Ces mots s'envolèrent avec le vent. Et je rentrai à l'hôtel, valise en main, fuyant Séville comme une criminelle. Mais la ville, cette séductrice impitoyable, ne me lâcha pas si facilement. Le lendemain, un message, reviens. J'ai tout dit à Ravière. Il est parti. Nous pouvons recommencer. Était-ce la vérité ? Ou un nouveau mensonge ? Mon avion pour Paris décollait dans 3 heures. Et mon âme hurlait de contradiction. L'aéroport de Séville était un chaos de voyageurs pressés. D'annonces en espagnol nasillard et d'odeurs de café brûlé mêlées à celles des churros frits. Je fixais l'écran des départs. Billet en main. Le cœur battant au rythme d'un flamenco inachevé. Le message d'Emiliana brûlait dans ma poche. Attends-moi à la cathédrale. À midi. Tout est fini avec Ravière. Je t'aime. Noémie. Pour de vrai. Les mots dansaient comme des ombres. Prometteurs et traîtres. Et je me surpris à rebrousser chemin. Élant un taxi sous le ciel plombé qui menaçait de crever. La cathédrale de Séville. Cette forteresse gothique dressée comme un défi au ciel, m'accueillit de ses tours imposantes et de ses vitraux qui filtraient la lumière en éclats colorés. Midi sonna aux cloches graves. Et elle apparut. Courant à travers la plaza. Robe blanche flottant comme un voile de mariée égarée. Noémie. Son cri perça la foule des touristes. Et nous nous étreignîmes au pied de la Giralde. Indifférente au regard curieux. J'ai tout avoué. Il a hurlé. Jeté des vases. Mais il est parti. Définitivement. Ses yeux, rougis par les larmes, brillaient d'une lueur nouvelle. Et je voulus y croire. La serrer contre moi jusqu'à ce que les mensonges s'effacent. Nous marchâmes sans but. Main dans la main. À travers les jardins de El Alcázar où les pans déployaient leurs queues iridescentes. Elle raconta la nuit précédente, la confrontation explosive. Les accusations volées comme des coups de couteau. Et Ravière claquant la porte pour ne plus revenir. Il m'a traitée de menteuse. De traîtresse. Et il avait raison. En partie. Je t'ai blessée. Noémie. Par peur. Peur de perdre mon monde pour un amour plus grand. Sa voix se brisa sur ces mots. Et nous nous assîmes sur un banc de pierre. Face à une fontaine murmurante.
Je lui pardonnais? Ou du moins. Essayez, l'amour n'est pas une danse parfaite. Emiliana. C'est un tango avec des faux pas. Des chutes. Des reprises. Les jours suivants furent une lune de miel improvisée. Javier avait emporté ses guitares et ses ombres, laissant l'appartement vide comme une scène après le rideau final. Nous repeignîmes les murs en bleu méditerranéen, riant de nos traits maladroits, et cuisinâmes des paellas ratés qui finissaient en festins amoureux. Emiliana annula ses répétitions, prétextant une pause, et nous explorâmes Séville comme des amantes novices, le marché de Triana au lever du soleil, où les marchands offraient des figues mûres et des regards complices, les toits terrasses où le coucher de soleil peignait la ville en feu. Nos nuits étaient des symphonies de chair et de murmures, où elle traçait sur ma peau des poèmes en espagnol ancien, et je lui répondais en vers de Baudelaire, nos langues se mêlant comme nos souffles. Pourtant, la faille persistait, invisible mais tenace. Des appels anonymes sur son téléphone, qu'elle ignorait d'un geste las, des fleurs déposées à la porte, sans carte, que nous jetions en riant. Les fantômes de l'ancien amour, disait-elle, mais ses yeux trahissaient l'inquiétude. Un soir, lors d'une promenade le long du fleuve, sous les lumières tremblantes des ponts, elle s'arrêta net, Noémie. Et si on partait? Vers Paris? Ou Lisbonne? Ou nulle part? Juste nous deux. L'idée m'enivra. Mais Paris m'appelait aussi mon travail. Mes amis. Cette vie que j'avais fui. Bientôt. Promis-je. Ignorant que le destin tissait déjà sa toile plus serrée. Le conflit ressurgit comme un feu couvant sous la braise. Javier n'avait pas vraiment disparu, il rôdait. Ombre jalouse aux abords du tablao. Envoyant des messages venimeux, tu ne m'échapperas pas. Emiliana. Notre danse est éternelle. Elle me le cacha d'abord, par peur de raviver la tempête. Mais je le découvris un matin, en lisant par-dessus son épaule. La fureur m'envahit, tu m'as menti encore. Il te harcèle. Et tu gardes ça pour toi? Nous nous disputâmes violemment. Dans la cuisine où l'odeur du café se mêlait à celle de nos colères. Je te protège. Toi. La fragile Parisienne qui fuit au premier orage. Lança-t-elle, blessante dans sa vérité. Je claquai la porte, errant dans les rues de Séville comme une âme en peine, pleurant sous la pluie fine qui lavait les pavés. Elle me retrouva des heures plus tard, dans un petit café du barrio Santa Cruz, où je nouillais mon chagrin dans un tinto de Verano. Pardonne-moi. Encore. Je suis une idiote, piégée par mes peurs. Nous rentrâmes enlacés. Et cette nuit-là, notre amour fut plus intense, plus primal, comme pour sceller une paix fragile. Mais Javier, ce spectre tenace, frappa à nouveau, une lettre glissée sous la porte, pleine de reproches et de promesses tordues. Reviens, où je raconte tout à ta famille, à tes amis danseurs. Ton secret avec la Française ne restera pas caché. Emiliana blêmit. Et pour la première fois, je vis la terreur dans ses yeux, non pour elle, mais pour moi. Pour nous. Le chaos trao survint lors d'une représentation au Grand Théâtre, où Emiliana dansait le rôle principal dans une pièce sur l'amour maudit des gitans. La salle était comble. L'air chargé d'encens et de tension. Je siégeais au premier rang, fière et anxieuse, quand Javier apparut dans l'allée. Regard fiévreux. Il s'assit près de moi. Murmurant, regarde-la danser pour moi. Pas pour toi. Ces mots étaient un venin. Et je l'ignorais. Mais pendant le spectacle,
Il se leva, criant au milieu du silence dramatique, « Emiliana! C'est une menteuse. Elle trompe tout le monde avec cette étrangère. » La musique s'arrêta net. Les danseurs figés. Et Emiliana, au centre de la scène, pâlit sous les projecteurs. Le chaos s'ensuivit, huée. Lumière qui s'allumait. Et Javier traîné dehors par la sécurité. Emiliana descendit de scène en courant, me cherchant des yeux dans la foule paniquée. Nous nous enfîmes par une sortie de service, courant dans les ruelles sombres, essoufflés et terrifiés. Il faut partir. Maintenant. Alta TL. Et pour la première fois, je fus d'accord. Nous rentrâmes, bouclant nos valises à la hâte, sous la pluie torrentielle qui martelait les tuiles. Mais au moment de franchir la porte, un coup retentit, Javier, trempé et déchaîné, bloquant le passage. « Tu ne pars pas sans moi ?» La confrontation fut un ouragan. Il hurla ses griefs, ses larmes se mêlant à la pluie, « Tu m'as trahi pour elle. Après tout ce qu'on a bâti. » Emiliana, brisée mais résolue, lui fit face, « C'est fini. Javier. Mon cœur est à elle. Pars. Et laisse-nous vivre. » Il leva la main, hésita, puis s'effondra contre le mur, sanglotant comme un enfant perdu. Nous le laissâmes là, shadow brisé, et fûmes un taxi pour l'aéroport, nos mains entrelacées comme un serment. L'avion décolla dans la nuit, emportant Séville et ses fantômes vers les lumières lointaines de Paris. Assises côte à côte, Emiliana et moi, valises à nos pieds, nous nous tenions la main en silence, écoutant le ronronnement des moteurs comme une berceuse incertaine. Elle avait vendu son billet retour à une voyageuse égarée. Et maintenant, elle était là, exilée volontaire dans mon monde, les yeux rivés au hublot où les nuages filaient comme des regrets effilochés. « Et si c'était une erreur ?» murmura-t-elle enfin. Sa voix un fil ténu dans le bourdonnement. Je serrai sa main plus fort, l'erreur serait de ne pas essayer. Paris nous accueillit avec sa bruine automnale, grise et mélancolique, contrastant avec la flamboyance andalouse que nous laissions derrière. J'installai Emiliana dans mon petit appartement du Marais, aux murs tapissés de livres jaunis et de posters d'expositions passées. Elle erra comme un chat sauvage, touchant les objets du bout des doigts, la machine à espresso italienne, les vinyles de Piaf qui grinçaient des amours perdus, le balcon étroit où les pigeons roucoulaient leurs indifférences. C'est si ordonné. Ici. Comme toi. Noémie. Son sourire était fragile, teinté de nostalgie pour les chaos de Triana. Mais elle s'adapta, inscrivant son nom dans des cours de danse contemporaine, apprenant le métro comme une chorégraphie nouvelle. Les premiers mois furent un équilibre précaire, un tango lent entre joie et doute. Nous marchions le long de la Seine au crépuscule, où les ponts illuminaient l'eau comme des bijoux oubliés, et parlions de tout, de ses appels à sa famille, qui la suppliait de rentrer, de mes articles sur l'art flamenco, imprégnés de son essence. L'amour nous liait dans l'intimité des nuits, où ses mains, calleuses des talons de danse, traçaient sur ma peau des routes vers l'extase. Tu es mon duande ? Noémie, chuchotait-elle. Et je riais, l'embrassant jusqu'à l'aube. Mais la trahison de Javier laissait des cicatrices. Des lettres anonymes arrivaient, postées de Séville. Pleines de venin, elle te trompera comme elle m'a trompé. Emiliana les brûlait sans un mot. Mais je voyais les ombres dans ses yeux. Les nuits où elle se réveillait en sursaut, murmurant son nom dans le sommeil. Un jour, un appel, sa mère,
Voix chevrotante, implorant son retour. Ta vie est là-bas. Miija. Pas avec cette étrangère. Les mots me blessèrent comme une gifle. Et nous nous disputâmes pour la première fois à Paris, dans la cuisine exiguë où l'odeur de croissants brûlés flottait. Tu regrettes déjà, accusai-je. La voix tremblante. Elle pleura. S'agenouillant, jamais. Mais s'éveillait en moi. Comme une plaie ouverte. Et toi? Tu es ma guérison. Le vrai test vint au printemps 2026. Quand une invitation arriva, un festival de danse à Madrid, où Emiliana était attendue comme étoile montante. Javier y danserait aussi. Avec une nouvelle partenaire. Rumeur de vengeance dans les cercles andalous. J'y vais seule, déclara-t-elle. Et je sentis le sol se dérober. Pour clore le chapitre. Pour lui dire adieu sur scène. Je la laissai partir. Le cœur en suspens. Passant des nuits aérées dans les rues du Marais. Buvant du vin rouge dans des bistrots enfumés. Imaginant le pire. Elle revint 3 jours plus tard. Rayonnante mais épuisée. Une valise pleine de robes rouges et d'un contrat pour une tournée européenne. J'ai dansé pour nous. Noémie. Face à lui. Sous les lumières. Et il a applaudi. Les yeux humides. C'est fini. Vraiment. Ce soir-là. Nous fîmes l'amour comme pour la première fois. Lent et profond. Scellant notre pacte dans les murmures de la nuit parisienne. L'été nous trouva en voyage. Un périple en train à travers la France, vignoble de Bordeaux où nous dansâmes nus sous les étoiles. Plage de la Côte d'Azur où l'azur de la mer reflétait nos rires. Emiliana apprit le français avec un accent charmant. Trébuchant sur les airs roulés. Et je goûtais à l'espagnol. Maladroite mais amoureuse. Nous parlâmes d'avenir, un appartement plus grand. Peut-être un enfant adopté un jour. Une vie tissée de nos 2 mondes. Pourtant, la BKCH rôdait. Subtile et humaine. Un automne pluvieux. Emiliana reçut une nouvelle de Séville, Javier. Brisé par la perte. S'était tourné vers l'alcool. Perdant sa place dans la compagnie. Elle en fut hantée. Passant des nuits à composer des lettres qu'elle n'envoyait pas. Je les détruis. Noémie. Sommes-nous coupables d'aimer? Je la serrai contre moi, l'amour n'est pas un crime. Mais une grâce. Il guérit autant qu'il blesse. Le dénouement vint doucement. Comme une marée montante. Lors d'une exposition au Louvre, où j'avais publié un article sur l'influence mauresque dans l'art français. Emiliana dansa une performance improvisée dans la cour. Pieds nus sur les pavés humides, attirant une foule silencieuse. Ses mouvements étaient un hymne à nous, courbe de passion, silence de pardon, et un final où elle s'inclina vers moi. Main tendue. Les applaudissements crépitèrent comme une pluie bienveillante. Et dans ce moment, je vis notre histoire, non une tragédie close, mais un roman ouvert, humain dans ses failles, romantique dans sa persévérance. Aujourd'hui, 1 an plus tard, nous vivons à la croisée de nos mondes un atelier à Paris, des étés à Séville où les orangers fleurissent à nouveau. Javier s'est relevé, marié à une jeune danseuse, et nous échangeons des regards complices lors des festivals. L'amour, ce mystère français et andalou, nous a enseigné la clémence, envers les autres, envers nous-mêmes. Et sous la douche partagée, le matin, quand l'eau nous unit encore, je sais que nous avons gagné notre danse éternelle.